Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа ихьӡ узаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа литература, аепикатә рҿиамҭақәеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәратә қәԥареи рҭоурых. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы иԥсҭазааратә мҩа акырӡа иҭбаауп, иҵаулоуп, иара ауадаҩрақәагьы маҷымкәа иацын. Алықьса Гогәуа иеиԥш иҟоу рзы ирҳәоит, амилаҭ рыбжьара далкаауп, рдоуҳатә ԥсҭазаара дадыргоуп ҳәа. Ашәҟәыҩҩы, арҿиаҩы Алықьса Гогәуа аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭтәратә қәԥара ахьеилашуаз дыҟан. Иара СССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс далхын. Алықьса Ноча-иԥа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа афилософиатә ҵакы змоу ажәабжьқәеи, аповестқәеи, ароманқәеи. Дара еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. Алықьса Ноча-иԥа аус зциухьаз, ибзиан дыздыруа ирҳәоит, иара иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы шамахамзар дшымиуа. Аԥсуа бызшәа ахархәара ӷәӷәа шаиҭоз, иҩымҭақәа аҵаулара ӷәӷәа шрымоу. Уи иҟаиҵаз ҳаԥсуа литератураҿ иаԥиҵаз иҩымҭақәа, ироман дуқәа «Ҽыкәаҳа», «Ас ду», «Асҟак ду зааигәанахатәу сгәамҭеит», «Шьха ԥшӡа» уҳәа иповест ссирқәа, иажәабжьқәа ҳаԥсуа литератураҿ хьтәы нбанны ианхалоит рыхьӡ. Ҳаԥсуа жәлар збызшәа ззымдыруа иахьа игылоу аҿар Алықьса Гогәуа ипроза аҳаҭыр азы, аҭҵааразы, азааигәахаразы мацара рбызшәа рҵартә иҟоуп. Иреиӷьӡоу ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа, апрозаикцәа, ҳҳәап, Толстои, Достоевски, Сервантес, иара даара бзиа иибо Фолкнер, арҭ реиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, Маркес, амшын дуӡӡа иху рыӷбақәа Алықьса Гогәуа иӷба неины ишрыдгыло. Уҳагымзааит, Алықьса Ноча-иԥа. Уара иҟоуҵаз аус ду, аџьабаа ду, аполитикаҿгьы, алитератураҿгьы ҳаԥсуа жәлар ыҟанаҵы ахаан ибжьаӡӡом. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ноча-иԥа ироман «Ас ду» аниҩуаз, уи иахааныз ауаа дрыцәцәажәахьан. Иара иҳәоит усҟантәи аамҭазы ауаа афатә ду шрымаз, амла ишамкыз. Аԥсуаа аԥацхақәа рызгылан, аха афатә ажәытә зрымашьан. Ишыҟаз усоуп, ичабабри хтын, аҵыҭәа наҵаҵан, асы дылалан дцон. Анцәа ишәыҳәара ҳаҟан рҳәеит. Аҩы аажәуан, аӡы аажәуан, арахә ами аԥсҭачын иҟаз убырҭ убра амашәырқәа ҟалеит, егьит арахә ами аԥсҭа инхаз ыҟоуп, иубо зынӡагьы ирацәаны иуит, егьит. Убри убысгьы убыс иргәалашәон. Ажәакала, ами аԥацхақәа рыҩнан, аха афатә ажәтә рымажьын. Арахә рыман, ашьхарҵәы рыман, ҳаҳны ус иҟан. Абри аҵыҭәа уҭаҵаны асы ҳалаланы ҳцон рҳәеит. Нас ауатка рыман, егьи ианааилак иржәуан, агәабзиара рыман, еи. Ас ду ибзиан иргәалашәон. Амала абри ианцоз амашәырқәа ҟанаҵеит, аӡқәа хыҵит, егьит, асы ықәҵны ианцоз, 3 метрак аҟара суит. Алықьса Ноча-иԥа иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагатәуп. Иара Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа акәымкәа, адунеи деицырдыруа иҟаҵатәуп. Уи иҩымҭақәа зны ирыԥхьаз дагәыланамхалар залшом, иҳәеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа. Аурыс шәҟәыҩҩцәа, адунеитә литература иаҵанакуа иреиӷьу ашәҟәыҩҩцәа, убырҭ рыдкыланы дугозар, Алықьса Ноча-иԥа даара дҳаракуп, дрываҟәыло дыҟоуп. Ҳәарада, дарбанзаалак амилаҭтә шәҟәыҩҩы раԥхьа иргыланы иара имилаҭ акультура аҩныҵҟоуп ихыԥша ахьҵысуа, иахьырбо, иахьраҳауа, аха нас урҭ аҳәаақәа дырҭыҵуеит. Убас Алықьса Гогәуа урҭ аҳәаақәа дырҭыҵхьеит, дырҭыҵижьҭеигьы акрааҵуеит. Убри аҟнытә ҳазегьы ҳаизгәдууп ҳа ҳбызшәа аҭагылазаашьа злаҟоу ала, Алықьса Гогәуа иҩыза ашәҟәыҩҩы дахьҳамоу ҳзыҳәан гәышьҭыхгоуп, агәыӷра унаҭоит, ари аҩыза абызшәа ссир, абраҟара иҵаулоу абызшәа, абраҟара ихаау, иԥшӡоу, абас абаҩхатәра змоу инапаҿы иуҭаху зегьы аурҳәар зылшо абызшәа анарха иоуп ҳәан. Иҿуҵааша рацәаӡоуп. Уи ҳара аамҭак ҳаицанын, сҳәаз еиԥш, даара ирацәоуп иҳаиҭаз, уи ахәашьашьа ҳамаӡам аӡәгьы. Алықьса Ноча-иԥа Аԥсуа радио аредакциа иаиҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит, иҟаҳҵаша рацәоуп, раԥхьа иҳаргылароуп ҳбызшәа, уи қәцараҳклароуп, ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарра, аха уи еиҳагьы ишьҭаҳхроуп. Ари аус аҿы аинтеллигенциа иалкаау аҭыԥ ааныркылоит, иҳәеит Гогәуа. Иашаз ыҟан, алитератураҟынгьы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит сара. Исылшоз уи иҵегьгьы ҟасҵон, иҵегь сгәы иҭақәаз ыҟан егьин, аха Ну, ажәабжьгьы акы азызуит, хәыҷык ԥхьаҟа изгаз, ну, какой-то рассказ са стәык зҩит, егьит, романқәакгьы зҩит, ажәакала, публицистикакгьы, егьи, уагьы абарҭ иҳаҳаз. Ҳара иааҳхҭаагахьоу са сахьалахәым џьара ыҟаӡамкәа, џьара снаскьан џьара сымгылеит. Убырҭ зегьы ирыцәгьаны џьара хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵеит. Уҳәар аҭахума, ирымбаӡазшәа иавсыргьы сҭахым. Уажә зны-зынла ус иҟоуп уара. Иҟоу иалацәырбоит. Уи акәӡам. Ҳара иҟаҳамҵац рацәоуп, убырҭ ҟаҵатәуп, ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа аҟны аус аауроуп. Зегь дароуп ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа иахьа иҟарҵахьоу иаҳа. Ажәакала, сара даара исҭахуп ҳаинтеллигенциа рызҳар иҵегь. Уажәыгьы ҳамоуп, ҳара ҳазлаҟаз ала хар ҳамаӡам, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, зегь шәыҟоуп. Иахьатәи аамҭагьы здыруа, апублицистикоума, ажурналистикоума, ироума, аха убра аамҭа ҳацәынхартә еиԥш акәымкәан, убра аус аауроуп. Убра шаҟа ҳаҟало, ҳаинтеллигенциа шаҟа амчра уаҟара ҳҳәынҭқарра иауеит. Ацәгьеи абзиеи аҟны ирҳәо акы аанаго иҟазароуп аинтеллигенциа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.